Halo semuanya, balik lagi sama Miki. Dan hari ini Miki mau main game Virtual Families to Our Dream House. Oke, start over. There is a teeny word hidden in your computer. There are little people in here too, lost and in need of adoption. Oh look, a big broken house. Maybe with a little love and hard work it can be made into a dream house. Come, let's start a family. Oke, kita coba main game ini. Oke. Nah ini Miki udah pernah nyoba main sih. Coba kita kasih nama Miki. Miki. Umurnya kok 29. Gak apa deh. Oke, adopt. Jadi ceritanya kita kayak di komputer kita itu punya banyak orang yang tersesat dan ada rumah yang nggak dirawat gitu. Terus nanti kita bisa ngadopsi orang. Tuh kan rumahnya nggak kerawat banget. Oke Miki, sekarang kamu beresin bahan makanan. Oke. Kalau misalkan dia melakukan hal yang baik kayak beresin bahan makanan, kamu bisa nge-praise pakai ini. Jadi kayak dielus-elus gitu. Kalau nggak suka pakai ini, right? Oke. Ini juga bisa dia suruh ngambilin ini gitu, ngambilin sampah. Kok tiba-tiba ada kue tart, aneh banget. Rumahnya besar, apa sih ini? Ini juga bisa disuruh kerja biar dapat uang. Tuh kan uangnya dikit banget. Sesuai anunya ya lihat deh. Ini kan kita, kalau aku sih pekerjaanku bikin puisi, penyair gitu. Itu kerja di sini. Kalau misalnya memperbaiki kacamata gitu di sini. Kalau misalkan masak-masak di sini gitu. Tinggal diangkat-angkat ya. Bisa beli juga di store. Karir aja ya. Bye. Nanti dia senang. Yay, yay, yay gitu. Kamu kerja cepat. Di play sumpah deh. Kerjanya aneh tahu. Ini bisa nikah juga, tapi kok nggak ada lamaran-lamaran gitu ya. Miki kesepian, gimana dong? Ini dia mau ngapain? Oh masih kerja. Ada pesan. Tuh kan. Dari Volcano. Ini bisa dinikahin atau ditolak. Dinikahin aja ya, kasihan. Dia lebih muda tahu, tadi kan umurnya Miki 29 tulisannya. Dia juga writer. Haha. Uangnya banyak. Oh wow, kita menikahin. Tuh kan, nikahin orang kaya. Miki and Volcano. Namanya Volcano aja deh, gak apa-apa. Wih, mereka merayakan. Tuh ngapain sih itu?
Nah ini nanti untuk merayakannya yang ceweknya bikin kayak kue gitu, kayak kue tart tuh kan, kue tart yang tadi. Nah dia ngambil bunga mawar, romantisnya. Cepet banget ya Miki, tiba-tiba langsung nikah gitu. Oh ya, kasih dekorasi. Hah, suara apa itu? Oh my god. Nah, ini hal yang paling absurd ya. Kalau kalian ingin punya anak di game ini, kayak gini, kita ambil ceweknya, terus kita tindihin ke tubuh cowoknya. Tuh, what? Tuh kan ada tulisannya trying to make a baby. Terus nanti mereka nyari tempat tidur atau sofa. Serem gak sih? Ngapain coba? Nari-nari. Deng, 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 deng. Suara apa sih itu? Sumpah absurd banget. Oh baby, you had a baby. Okay, a new baby. Tuh gitu caranya. Nanti dikasih hadiah sama cowoknya. Ho. Akhirnya, tapi kalau udah punya anak yang ceweknya nggak bisa kerja dulu, harus sampai besar dulu anaknya. Kamu harus kerja, hoi. Ada pelangi. Tuh, oke sampai sini dulu. Kasih like kalau suka, kalau nggak suka tetap like. Oke? Makasih udah mau nonton. Bye bye.